بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа عشر قواعد في تزكية النفس. Са цӀандар дуьйцуш йолу 10 бакъе йоьшуш дара вай. О жайница адамийн са цӀандеш йолу 10 бакъо аьлла. Адаман уггар оьшуш долу а, уггаре а коьрта долу бахьанаш ду оха жайни чохь дуьйцуш дерш. Уьш хӀун бахьанаш ду хьуна аьлча, адамийн са дуй, иза цӀандеш долу бахьанаш ду. ХӀунда аьлча адамийн декъала хилар и са цӀандарах доьзна ду, адамийн дакъазадалар и са бехдаларах доьзна ду. Сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «قد أفلح من زكاها», шен са цӀандинарг декъала хилла, «وقد خاب من دساها», шен са бехдинарг дакъаза а ваьлла. Оццул коьрта хӀума ду оцу син доладар, оцу син Ӏуьналла дар, и са лардар, Ӏалашдар, оцу синах сийсаз долу хӀумаш ца хьакхадалийтар, оцу синах хьарам долу хӀумаш ца хьакхадалийтар, и са массо а вочу хӀуманах лардар. Иштта коьрта ду и са декъала хир долу агӀо яр. И декъала хир долу агӀо Дела реза волуш йолу Ӏамалш ярца, сийлахь долу гӀуллакхаш дарца, АллахӀан герга вуьгуш долу гӀуллакхаш дарца а хуьлуш ду. القاعدة السابعة. ВорхӀалгӀа бакъе, ворхӀалгӀа бух. Стагана шен са цӀандан гӀо деш болчу баххашах ворхӀалгӀа бух: تذكر الموت. Адамо шена сих-сиха валар дагадаийтар ду. ولقاء الله عز وجل. Сийлахь веза а доллучунна ницкъ кхочуш волу АллахӀан ша хьалха хӀоттавеш хилар сих-сиха дагадаийтар ду. Нагахь санна стаг сих-сиха валар шена дагадоуьйтуш велахь, АллахӀан хьалха ша хӀоттавеш хилар, шега жоп доьхург хилар, и сих-сиха шена дагадоуьйтуш велахь, цунах цхьа бахьана хир ду цунна шен са цӀандан, шен са кӀелхьардаккха. قال الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله», хӀай ийман диллинарш, хӀай Дела цхьаъ вина дерш, АллахӀах кхера, АллахӀах кхерар муха хуьлуш ду? Цо де аьлла омра динарг кхочушдарций, цо ма де аьлла нахью динарг Ӏаддитарций хуьлуш ду. ХӀай ийман диллинарш, АллахӀах кхера, «ولتنظر نفس ما قدمت لغد». ХӀора са ша кханенна хӀун кечдина а хьажа. ХӀора дегӀ, хӀора са ша кханенна хӀун кечдина Ӏаш ву а хьажа. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла дешнаш ду: «أكثروا ذكر هادم اللذات». Марзонех дӀахадош дерг кест-кеста хьахош хилалаш. Марзонех, самукъа долуш долчу хӀуманех, там хуьлуш долчу хӀуманах харц аьлла хьо хада а вина дӀавоккхуш долу хӀума дуй, иза кест-кеста хьахош, и кест-кеста дагадоуьйтуш хилалаш боху. Яъни вуьшта аьлча, цо дуьйцуш дерг الموت, валар ду. ХӀунда аьлча оцу валаро дуьненан марзонех дӀахадо, валаро дуьненан марзонех дӀахадо, ахь сатуьйсуш долу дуьненан диканех дӀахадо цо хьо. Хьо тӀегӀерташ долу, ахь шех пайда оьцуш долу дуьненан пайданашха дӀахадо цо хьо. Амма нагахь санна хьо Дела реза веш хиллехь, Делан омра кхочушдеш хиллехь, элчанна хьо тӀаьхьа возуш хиллехь, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу диканашах хьо дӀа а хадой, кхин даккхийчу диканашка дехьа воккху цо. Дуьненан диканашка дӀахадо хьо, каш чохь долчу ниӀматашка, барзахехь долчу ниӀматашка, цул тӀаьхьа эхартахь, къематдийнахь хир долчу диканашка дехьа воккхуш ву. Амма нагахь санна кечам бина ца хиллехь стага, кхане цо шен кечйина яцахь, кханенна цо шен Ӏамалш кечйина яцахь, дуьненан марзонех дӀахедар ву иза, дуьнен чохь шена там хуьлуш долчу хӀуманашха а дӀахедар ву иза, эхартахь кхин а доьхначунна тӀе а гӀур ву иза. الموت هو الفيصل بين هذه الدار ودار الآخرة. И Ӏожалла, и валар, ер дуьне а, вай даим цигахь Ӏадеш долу эхартан дуьне вовшийн къастош дерг ду. والفاصل بين وقت العمل والجزاء عليه. И Ӏожалла Ӏамал еш йолу хан, бекхам беш йолу хан вовшийн къастош долу хӀума ду. Дуй? ХӀинца мичахь ду вай? Ӏамал еш долчу меттехь ду-кх вай, дуй? А кхана мичахь хир ду вай делча? Бекхам бечу меттехь хир ду вай. Оцу Ӏожалло къастош ду вай, хӀо Ӏамал еш долчу меттера бекхам бечу метте дехьа а догӀуш. وهو الحد الفارق بين تقديم الزاد وملاقاة جزائه. И Ӏожалла хьайна тӀаьхьалонна оьшуш долу хӀума кечдарний а, бекхам беш йолчу меттиганий юкъа яц, вовшийн къастош долу хӀума ду. فلا مجال بعده للتوبة والاستغفار من السيئات. И Ӏожалла тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа цхьа а агӀо некъ буьтуш бац хьуна, я тоба дан а, я Делега а летина долчу къиношна гечдар деха а. И Ӏожалла тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа волуш ву хьо. Тоба дан некъ дӀакъовлуш ю хьуна, къиношна гечдар дехар некъ дӀакъовлуш ю хьуна. ولا مجال بعده للاستكثار من الحسنات. И Ӏожалла тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа дика Ӏамалш яр агӀо дӀайолуш ю хьан. Хьанна агӀор Ӏамал ялуш яц хьоьга, диканашкахь сов валуш вац хьо. Эхартахь хьайна пайда бахьар болу дика Ӏамалш хьоьга сов ялуш яц. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «وليست التوبة», тоба дар эрна хир долуш ду шуна, дохковалар эрна хир долуш ду, «للذين يعملون السيئات», вонаш а дина, зуламаш а дина, хьарам долу хӀуманаш а лелийна, «حتى إذا حضر أحدهم الموت قال», шайна тӀе Ӏожалла ма-хӀоьттинехь олуш болчеран: «إني تبت الآن», хӀинца тоба де аса. И Ӏожалла шена тӀе хӀотталц, шена ма-луъу дӀа а лелла, хьарам хьанал ца къестош, Дела реза верг, Дела реза воцуш дерг ца къестош, доьхнарг а лелийна, къилахь дерг а лелийна, хьарам дерг а лелийна, лап аьлла стагана тӀе Ӏожалла хӀоьтти-кх, валарна чу вирзи-кх и стаг. Са озо долий-кх цунна, тӀаккха эрна хуьлуш ду цунна. Тобанан неӀ дӀакъовлуш ю цунна оццехь. «ثم هو مدرك كل الناس لا محالة». Цул тӀаьхьа цхьа а шеко йоцуш, массо а адамна тӀекхочур долуш ду и валар. «وملاقيهم بلا ريب», цхьа а шеко йоцуш, массарна тӀехӀуттур долуш ду и валар. «كما قال الله عز وجل», сийлахь везий, доллучунна ницкъ кхочуш волчу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «قل», хӀай Мухьаммад, ахь дӀаалахь цаьрга: «إن الموت الذي تفرون منه». Баккъала шу шех уьдуш долу, шу шех къехкаш долу, шу цунах довда гӀерташ йолу Ӏожалла юй, «فإنه ملاقيكم», иза шуна дуьхьал кхетар йолуш ю шуна. ТӀаьхьа йогӀуш яц, и дуьхьал йогӀуш ю. Хьо чехка дӀа мел ву, хьуна дуьхьал йогӀуш. Сийлахь везачу АллахӀа: «فإنه ملاقيكم», и шуна тӀехӀуттур йолуш ю шуна. И шуна дуьхьал кхетар йолуш ю шуна. وقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь боху: «أينما تكونوا يدرككم الموت». Шу миччахьа меттехь далахь, Ӏожалло шу лоцур долуш ду шуна. Ӏожалла шуна тӀекхочур йолуш ю шуна, «ولو كنتم في بروج مشيدة». ЧӀогӀа чӀагӀъеш йина йолу бӀаьвнаш юй, гӀаланаш юй, дӀакъевлина оцу чохь шу делахь, чӀогӀа чӀагӀъеш йина йолу бӀаьвнаш чохь шу делахь. «وهو مع ذلك يأتي للأنام فجأة». И Ӏожалла адамашна тӀе цӀеххьана вогӀуш хьаша ву иза. Хаам бой вогӀуш хьаша а вац и, ша вогӀий хоуьйтий вогӀуш хьаша а вац и, кхечам белахь кхана ша вогӀур ву хьуна ца олу цо, хьоьга неӀ ца етта цо, цӀеххьана вогӀуш хьаша ву иза. «فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون». И са эца дезаш йолу хан церан тӀекхаьчча, хӀокху дуьнен чохь яккха йиш йолу церан хан дӀаяьлчи, цхьана минотана я хьалха а тоттур дац церан валар, я тӀаьхьа а тоттур дац церан валар. Хан тӀекхачале хьалха са а оьцур дац церан, я тӀекхаьччул тӀаьхьа хан яьлла тӀаьхьа а тоттур дац церан хьал. «فكم من إنسان خرج من بيته يقود سيارته». Мел дукха адамаш ду-кх шен машен чу а хиъна, шен хӀусамера ара а ваьлла, шен гӀуллакхе дахана. «فرجع محمولا على الأكفان». ТӀаккха наха тӀе марчо а хьарчийна, шайн бершаш тӀехь юханехьа цунна шен цӀа валийна. Ара волчохь шен машенахь шен гӀуллакхашка ара ваьлла и ваьлла, ша лийр ву аьлла а ца ваьлла иза. Амма наха берш тӀе а виллина цӀа валийна иза. «وكم من إنسان قال لأهله هيئوا لي طعاما». Мел дукха нисделла-кх хийла наха шайн хӀусамашкахь юург кечйина шена, юург охьайиллина шена олий, цунна юург охьайуьллуш хьийзаш а болуш, «فمات ولم يطعمه». Яам яар а ца нислуш, оцу стеган валар нислуш. Мел дукха нисделла-кх. «وكم من إنسان لبس ثوبه وزر زراره ولم يفك زرار ثوبه إلا الغاسل». Мел дукхачу нахана тӀехӀиттина ду-кх шайн духар тӀе а доьхна, и шаьш тӀедоьхна долчу духарийн нуьйданаш дӀакъовлар. Цул тӀаьхьа и нуьйданаш дакъа лийчош волчо хьайоьссуш. ТӀаьхьа иштта. Цхьана стага ша коч тӀейогӀучу хенахь, кхечо шен нуьйдарчий хьайогӀур ю олий, тӀейогӀуш яц. Коч тӀейогӀий, ара волий шен гӀуллакхе, цӀа веача дӀайоккхур ю ша бохучу ойланца, амма дакъа лийчош волчо дӀайоккху цунна тӀера и коч. «ففي ذكر العبد للموت منفعة عظيمة». Цундела лайно сих-сиха шена валар дагадаийтар, цо и Ӏожалла шена сих-сиха дагайоуьйтуш хиларехь, инзаре даккхийра пайданаш ду шуна. «فبذلك تستيقظ القلوب الغافلة», хӀунда аьлча и валар дагадарца гӀопал долу дегнаш, Дела вицвелла долуш долу дегнаш, Делан омра а, нахьи а дицделла долуш долу дегнаш самадовла. Дегнаш самадовла. «وتحيا القلوب الميتة». Дийна а долуш, делла долу дегнаш дуй, уьш денло, валар хьехо долийча. «ويحسن إقبال العبد على الله عز وجل». Валар дагадарца оцу лайнийн сийлахь везачу АллахӀан тӀеверзар хуьлу хаза. «وتزول الغفلة والإعراض عن طاعة الله عز وجل». Кест-кеста и валар дагадаийтарца лайно шена, оцу лайнийн даг чуьра Делан омран бала боцуш хилар дӀадолу, АллахӀан муьтӀахь хиларх букъ бетташ лелар дӀадолу. قال سعيد بن جبير رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, СаӀид ибн Джубайр боху: «لو فارق ذكر الموت قلبي». Мел кӀеззигчу ханна со вала везаш хилар сайн даг чуьра аса дӀадалийтича, «خشيت أن يفسد علي قلبي», и сайн дог талхарна кхоьруш ву со. Яъни, ахь хьо вала везаш хилар дицдича, и дог талха герга ду, галдала герга ду иза. Цундела и дог лардеш, и дог Далла муьтӀахь хиларна тӀехь сацийна латтош, сих-сиха хьоьга ойла йоцуш, хьарам хӀуманах хьо вухатухуш бахьана ду. валар дуй иза дагадоуьйтуш хилар. ولا يزال العبد بخير, лай вуй иза диканехь лаьттар ву хьуна даимна, ما كان ناظرا لموقفه بين يدي الله عز وجل يوم القيامة بعد مماته. Ша веллачул тӀаьхьа къематдийнахь, ша АллахӀана хьалха дӀахӀоттаре сурт дуй, оцу сурте ойла еш велахь. Лай вуй, иза даимна ниӀматехь хир ву. И лай даим диканехь хир ву, ша веллачул тӀаьхьа къематдийнахь сийлахь везачу АллахӀана ша дӀахӀоттар, хьалха дӀахӀоттар дуй, оцу суьрте ойла еш велахь. ومصيره بعد الممات. Ша веллачул тӀаьхьа мича верзар ву техьа, шен верзар мича хир ду техьа бохуш долчу хӀуманна и ойла еш велахь, и лай даимна диканехь хир ву. قال سفيان بن عيينة رحمه الله. АллахӀа къинхетам бойла цунах. Суфьян ибн Ӏуяйнас аьлла: يقول إبراهيم التيمي رحمه الله. ИбрахӀим ат-Таймис олуш дара: مثلت نفسي في الجنة. Сайн ялсамани чохь волуш санна сурт хӀоттийнера ас сайна. آكل ثمارها, оцу ялсамани чуьра стоьмаш а дууш. وأشرب من أنهارها, оцу ялсамани чуьра и татолаш дац, уьш а муьйлуш. وأعانق أبكارها, оцу чохь болчу хьурул Ӏийнаш самукъа а доккхуш. Иштта оцу ялсамани чохь со волуш санна сурт хӀоттийра ас сайна. ثم مثلت نفسي في النار, цул тӀаьхьа со жоьжахати чохь волуш санна сурт хӀоттийра ас сайна. آكل من زقومها, оцу жоьжахати чохь долу, тӀехь къохцалгаш долу, диттийн стоьмаш а дууш. وأشرب من صديدها, оцу жоьжахати чуьра ноткъа а муьйлуш. وأعالج سلاسلها وأغلالها, оцу жоьжахати чуьра адамаш дӀадоьхкучу зӀаьнаш, буржалш сайна тӀе дӀадаха гӀерташ а волуш. فقلت لنفسي. Ялсамани чохь волуш сурт хӀоттийна, юха жоьжахати чохь волуш сурт хӀоттийна, тӀаккха элира ас сайга: أي نفسي، أي شيء تريد؟ ХӀай сан са, ша шега аьлла цо. ХӀай сан са, сан дегӀа чохь долу са. Оцу шиннах муьлха деза хьуна аьлла. Оцу шиннах муьлха деза хьуна. قالت. Шен сино элира боху шега: أريد أن أرد إلى الدنيا. Шена хӀинца ша дуьнен чу даккхийла лаарх. Сурт ма дуй цо шена хӀоттийна жоьжахати чохь волуш санна. فأعمل صالحا. ХӀинца цкъа дуьнен чу волий шен хилча, дика Ӏамал йийр ма яра ас аьлла. И хаттар хӀоттийча, цуьнан сино и хьелах цунах. قال: قلت, тӀаккха ша элира боху шен сине: فأنت في الأمنية فاعملي. ХӀинца айхьа сатуьйсуш долчу хӀуманна чохь ду-кх, Ӏамал йихьа хьайна хӀинца. Ахь къематдийнахь сатуьйсур долуш долу хӀума, хӀинца и кхочушдан йиш йолуш хьайн лаамехь ду-кх, тӀетаӀа хьайна. Ӏамал йихьа хьайна, муьтӀахь хила хьайна АллахӀ. وقل لها أيضا, иштта ахь цуьнга алалахь, хьайн сине сих-сиха олуш хилалахь боху цо: يا نفس, хӀай сан са, إن أنا مت, со вала а велла хӀокху дуьнен чуьра дӀаваьлчи, فمن ذا الذي يصلي عني بعد الموت, со веллачул тӀаьхьа сан меттана ламаз хьан дийр ду? ومن سيصوم عني, сан меттана марха а хьан кхобур ду? ومن يتوب عني من ذنوبي وتفريطي, соьгара йиллинчу ледарлонашна а, летийна хилла долчу къиношна а тоба а хьан дийр ду? Алий, иштта оцу хьайн синна хеттарш хӀиттош хилалахь. Са цӀандеш долуш долу бахьанашха, бакъонашха ворхӀ бакъо яра вай ешнарг. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.